Ekrente. Haleluya. Eyona nto ndikushiyele yona ekrente, Tito, kukuba umisele amadoda amakhulu kwidolophu nodolophu apho ekrente. Haleluya, haleluya. Akathi uPawulos umisele oomama abakhulu, kodwa uthi umise amadoda, haleluya, kwidolophu nedolophu. Titus, makube khona indoda eyazana noThixo. Haleluya, haleluya. Leyam ithetha, "The reason I left you in Crete was to set right what was left undone." Hallelujah. "And direct you to appoint elders every town, in every town." Hallelujah. To appoint elders. Yintoni ama-elder? Yintoni umsebenzi wama-elder? Why uPawulos ethi kuTitus makamise ama-elder? Hallelujah. Singayisapota, abangcwele, ngeziscripture ezininzi, ngeechapter ezininzi ezicacisayo uba yintoni ama-elder. Haleluya. Xa ufunda incwadi kaJames okanye kaYakobi, chapter number 5, lithi iBhayibhile xa kukhona umntu ogulayo endlini kaThixo, amadoda amakhulu ebandleni makambizele ngaphambili, ambeke izandla, abe sekeyamqaba ioil. Ithi incwadi kaYakobi, chapter number 5. Haleluya, haleluya. Amadoda amakhulu ebandleni, lithi izwi lenkosi, incwadi yeZenzo, kwaye kwakhona ingxwabangxwaba phakathi kwaPawulos noBharnabhasi, bexabana nabanye babefika beshumayela, kwanyanzeleka isolvwe ngamadoda amakhulu eJerusalem. Amadoda amakhulu ajonga iingxaki ezinjalo. Haleluya, haleluya. Hayi abafazi abakhulu, kodwa amadoda amakhulu nyana. Haleluya. Abeka izandla. Thina athetha ngolo hlobo yapolitika ngoku, umama bazuzibeka izandla. Sendifunda le nto itshiwo apha mna ngoku. Haleluya, haleluya. Qhubeleka bebe, siyeke maningabisaya uba umuntu wakwezinye ivesi, kodwa ke umsebenzi wamadoda amakhulu kufuneke wazekile. Qhubeleka, mem. Verse 6. Ukuba umntu ungongenakumangaleleka, eyindoda yamfazi mnye, enabantwana abakholiweyo. An elder must be blameless. Haleluya. Titus, unganyuli indlazono. Haleluya. Titus, ungabeka abantu, unyule abantu abangakwazi ukuziphatha, ubabeke phambi kwabantu. Nyula ama-elder. An elder must be blameless. Qhubeleka, mem. Qhubeleka from loo vesi leyo, hlika nayo, sive i-elder le funeka ibe njani, sijonge kuma-elder khona uba anjani futhi. Abangamiselwa tyala lakuzibhubhisa, abangaswele kuthobela. Buya umva kancinci, mem, buya umva Ukuba kancinci. umntu ungongenakumangaleleka, eyindoda yamfazi mnye, enabantwana abakholiweyo. Eyindoda yamfazi mnye. Haleluya. Hayi, bambe tyala bonke kwabhinqa kalibonayo apha esithubeni lelakhe, kodwa eyindoda yamfazi umnye nyana. Haleluya, haleluya. Titus, la madoda omamatyale apha eKrete makube ngamadoda. Haleluya. Angaphithwa zizikeyiti, akazibona zingena endlini kaThixo. Qhubeleka bebe, siyathandaza. Abangamiselwa tyala lakuzibhubhisa. Abangaswele kuthobela mntu. Eyi Nkosi yam. Ubundikhoyo na. Haleluya. UJesu uyaphila ndiya yakwesaba uJesu wam, uJesu wam uyaphila igazi lakhe lindingcwele ndidlali igazi lakhe, igazi lakhe lindingcwele ndidlali ndidlali Jesu wam, Jesu wam uyaphila Jesu wam, Jesu wam uyaphila. Uyifumene mina.